もしもし。大丸株式会社の人事部の佐々木様でしょうか。本日10時からの面接でお伺いする予定の中村と申します。申し訳ございません。乗り換えを誤ってしまい、到着が遅れそうでして。中村さんですね。ご連絡ありがとうございます。現在、どちらにいらっしゃいますか？はい、今は池袋駅におります。本来なら新宿経由で御社に向かう予定だったのですが、間違えて逆方向の埼京線に乗ってしまいまして。なるほど。それは焦られたでしょう。面接時間には間に合いそうですか？最善を尽くしますが、遅延状況によっては10分と15分ほど遅れる可能性があります。万一に備えて改めて伺う時間をご相談させていただければと。ご丁寧な連絡ありがとうございます。柔軟に対応いたしますので、到着次第受付にお声掛けください。交通状況は誰にでも起こり得ることですから、落ち着いていらしてください。本当に申し訳ありません。そしてご配慮いただきありがとうございます。焦りのあまり5位まで飛んでしまって。その冷静な対応力こそ、我々が重視する資質の一つです。気をつけてお越しください。すみません。お茶の水方面に行きたいのですが、どのホームから乗ればよろしいでしょうか。それでしたら山手線外回りに乗り換えて、新宿で中央線にお乗り換えください。助かりました。ありがとうございます。まさか面接当日に電車を間違えるなんて。でも対応力と落ち着きこそが今試されているのかもしれない。よし、気持ちを切り替えてしっかり臨もう。就活面接の朝に、電車を間違えたらどうする？今日は就活生の中村さんが面接に遅れそうになった時の冷静な対応力を学びます。就活面接の朝に、電車を間違えたらどうする？今日は就活生の中村さんが面接に遅れそうになった時の冷静な対応力を学びます。What should you do if you take the wrong train on the morning of a job interview? Today, we'll learn how Nakamura, a job-seeking student, calmly handled the situation when he was about to be late for an interview. 動画が役に立ったら、チャンネル登録、サブスクライブしてね。いいね、コメントであなたの体験談や感想を教えてください。次に見たいテーマがあれば、ぜひ教えてね。If you found this video helpful, subscribe to the channel, give it a like. Share your thoughts or experiences in the comments. If there's a topic you'd like to see next, let us know. もしもし。大丸株式会社の人事部の佐々木様でしょうか。本日10時からの面接でお伺いする予定の中村と申します。申し訳ございません。乗り換えを誤ってしまい、到着が遅れそうでして。もしもし。大丸株式会社の人事部の佐々木様でしょうか。本日10時からの面接でお伺いする予定の中村と申します。申し訳ございません。乗り換えを誤ってしまい、到着が遅れそうでして。Hello? Is this Mr. Sasaki from the HR department of corporation? I'm Nakamura, scheduled for the 10 a.m. interview today. I'm terribly sorry, but I took the wrong transfer and it looks like I'll be late. 中村さんですね。ご連絡ありがとうございます。現在、どちらにいらっしゃいますか？中村さんですね。ご連絡ありがとうございます。現在、どちらにいらっしゃいますか？ Mr. Nakamura, thank you for contacting us. May I ask where you are currently?
はい、今は池袋駅におります。本来なら新宿経由で御社に向かう予定だったのですが、間違えて逆方向の埼京線に乗ってしまいまして。はい、今は池袋駅におります。本来なら新宿経由で御社に向かう予定だったのですが、間違えて逆方向の埼京線に乗ってしまいまして。I'm currently at Ikebukuro Station. I was supposed to head to your office via Shinjuku, but I mistakenly boarded the Saikyo line in the wrong direction. なるほど。それは焦られたでしょう。面接時間には間に合いそうですか？なるほど。それは焦られたでしょう。面接時間には間に合いそうですか？ I see. That must have been stressful. Do you think you'll make it in time for the interview? 最善を尽くしますが、遅延状況によっては10分と15分ほど遅れる可能性があります。万一に備えて改めて伺う時間をご相談させていただければと。最善を尽くしますが、遅延状況によっては10分と15分ほど遅れる可能性があります。万一に備えて改めて伺う時間をご相談させていただければと。I'll do my best, but depending on delays, I may be 10 to 15 minutes late. If needed, I'd like to consult with you on rescheduling. ご丁寧な連絡ありがとうございます。柔軟に対応いたしますので、到着次第受付にお声掛けください。交通状況は誰にでも起こり得ることですから、落ち着いていらしてください。ご丁寧な連絡ありがとうございます。柔軟に対応いたしますので、到着次第受付にお声掛けください。交通状況は誰にでも起こり得ることですから、落ち着いていらしてください。Thank you for your polite notice. We'll be flexible, so please check in at reception upon arrival. Transportation delays can happen to anyone. Please stay calm. 本当に申し訳ありません。そしてご配慮いただきありがとうございます。焦りのあまり5位まで飛んでしまって。本当に申し訳ありません。そしてご配慮いただきありがとうございます。焦りのあまり5位まで飛んでしまって。I'm truly sorry, and thank you for your consideration. I was so flustered, I couldn't even think of the right words. その冷静な対応力こそ、我々が重視する資質の一つです。気をつけてお越しください。その冷静な対応力こそ、我々が重視する資質の一つです。気をつけてお越しください。Your calm handling of the situation is exactly the kind of quality we value. Please take care on your way here. すみません。お茶の水方面に行きたいのですが、どのホームから乗ればよろしいでしょうか。すみません。お茶の水方面に行きたいのですが、どのホームから乗ればよろしいでしょうか。Excuse me, I'd like to go toward Ochanomizu. Could you tell me which platform I should use? それでしたら山手線外回りに乗り換えて、新宿で中央線にお乗り換えください。それでしたら山手線外回りに乗り換えて、新宿で中央線にお乗り換えください。In that case, transfer to the outer loop of the Yamanote line and change to the Chuo line at Shinjuku. 助かりました。ありがとうございます。助かりました。ありがとうございます。That was really helpful. Thank you so much. まさか面接当日に電車を間違えるなんて、
でも、対応力と落ち着きこそが今試されているのかもしれない。よし、気持ちを切り替えて、しっかり臨もう。まさか面接当日に電車を間違えるなんて。でも、対応力と落ち着きこそが今試されているのかもしれない。よし、気持ちを切り替えて、しっかり臨もう。I can't believe I took the wrong train on interview day. But maybe this is a test of my adaptability and composure. Alright, time to reset and face it head on. 質問。中村さんが最も不安に思っていたのはどの点ですか？ 1、面接先の会社名を間違えること。2、駅員の案内を理解できないこと。3、面接時間に間に合わないこと。4、電話で緊張して言葉が出ないこと。正解は3番です。この動画が役に立ったと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。また次の動画でお会いしましょう。If you find this video helpful, please give it a like and subscribe to the channel. See you again in the next video.